2013 ku nan ta bin hinka 270 miyon den ekonomia. Mi pregunta na minister, Minister unda e 270 miyon ku la primintí ku ta bin hinka den ekonomia a keda? Promé kos ku mi ta puntra. Paso a primintí pero te awe nada. Unda e 270 miyon a keda? Anto dikon no a invertí e 270 miyon manera no e minister tin sino bo voorganger a bisa ke ta hinka den ekonomia. Ta dikon e no hink'é den ekonomia? Señor Presidente, mi ke sali ku lo siguiente, Geen scenario, operatie geslaagd, patiënt overleden. Esaki ta VBC a duna, señor Presidente, den maart 2014 ke mi ta bisa kon ekonomia ta muriendo morto morto. Dikon? Pasobra a tuma medida. A tuma medida kontra pueblo pasobra Gabinete Schotte a riba mal maneho. E DC no a bisa ku ta burakunan ta tin den e fondo di SVB. E DC no a bisa ku ta buraku ta tin den e e parti ku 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 ta tin ku SVB vooral e schommelfonds ku ta ta ser un buraku tur luna di ocho miyon. No, e dia ta Gabinete Schotte tabata robes. Schotte hiba mal maneho. Awe, asta den e presupuesto ta indiká awor ta motibu ku ta tin burakunan den e fonds di SVB. Kuminsá la tuma medida ku la sali 271 miyon. Aki den, señor presidente, e minister di finansa a bisa mi persona, e ta riba tape, mi ta bai tok'é p'e tende bon, ku ta 500 miyon Gabinete Schotte a gasta den 81 dia. Aki den, aki den, señor presidente. I mi ta keda kòrda nan tur dia. Ku ta 500 miyon Gabinete Schotte a gasta. Awe, despues di tres aña, Ke gobièrnu ki ta sinta ku awo ku ekonomia ta den su sitpat? Nos ta bin papia awo di otro kosnan den pasado a stroba ku ekonomia ta den sitpat. Ma de pashènt es alang overleden. Morto kachó, señor presidente. A mata ekonomia. Pero tempu di gabinete Schotte ekonomia a krese tòg? Señor Presidente, i m'a tende awe un un miembro ku lo bai mi dilanti a bisa ta pa motibu ku mester la tuma medida i ta tin un aanwijzing i mester la tuma medida, ekonomia bai malu, señor Presidente. Señor Presidente, mi ta sali pa mustra akinan, señor Presidente, den sèptèmber, 2005 sèptèmber, Tende ki nos president di banco ta bisa. Maske nan presupuesto no ta balansá, Sint Maarten su economia a produci mas placa cu di Corsou. Señor Presidente tende, sin presupuesto balansá, Sint Maarten su economia a produci mas cu di Corsou. Ma kere ta ora bo tin pa un presupuesto balansá, bo economia ta crece automaticamente, señor Presidente. P'esei a bisa kiden, Awor Sint Maarten si un pon presupuesto balansá, su ekonomia krese. Anto nos, ku yen presupuesto balansá, ku puntje, ku kòma, ku punt kòma, ku aanwijzing, nos ekonomia ta morto, de pashènt es overleden, señor presidente. Ku nos ekonomia bon, ku nos ekonomia zogenaamd mester floresé, ku tur aña den presupuesto, señor presidente, ta bin ku pronóstikonan ku ekonomia ta krese den e pais akinan, señor presidente. Tur aña ekonomia bai atras. Leu fei di presupuesto, lokual ku nan a pronostiká ku e gobièrnu ke bisa ku ekonomia ta bai haltu. Pero tur ta ta falta di skòta pasobra kos ta bai malu den aña 2012. Pa falta di skòta a haña aanwijzing. Tur kos. Asta minister bisa ki den si mi slep kai den baño ta pa falta di skòta. Awe ekonomia ta malu. Ta pa falta di Schotten naturalmente toch? Pa falta di ken anto? Ta pa falta di un pregunta anto. Ta pa falta di Schotten economia bai malu señor presidente? Un pregunta. Ta pa falta di Gerrit Schotten economia ta malu awe? Awor señor presidente atrobe Sint Maarten su economia bai dilanti. Ku un presupuesto no balansá, ku nan e aanwijzing awoki. Pero nan ekonomia bai dilanti. Straño toch? Mi ke meni ta sabí e rende esta merda o laga nos puntra si e merda kon a hasi ku un presupuesto no balansá, ekonomia bai dilanti. Puntra nan no. Nan mester sa. So nos ku tur sabí ku nos ta, ku tur e medidanan ku nos a tuma. Hasta nos economia bay patras. Awo, señor presidente, mi tin aki nanan, señor presidente, nos director di Banco Central. Señor presidente, e ta indica, mi ta quote, De negatieve groei van de economie in Curaçao is het gevolg van de maatregelen van de overheid om haar eigen huishoudboekje op orde te krijgen. Dat zegt MC Tromp van de Centrale Bank. Tur di ta bo ta comparti locual cu meneer di Banco Central ta bisa aki, señor Minister? Señor Presidente, un pregunta, bo ta comparti cu ta door di maatregelnan e economia a bay atras? Locual cu e meneer MC Tromp di Banco Central ta indica aki, señor Presidente. Anto e ta bisa tambe, meneer Tromp doelt vooral op dat de Curaçaoenaar minder besteed hebben, omdat er minder koopkracht was. Ta berdad dat tin minder koopkracht? Con bin ta tin minder koopkracht locual cu Tromp, meneer Tromp ta bisa aki? En dat lag aan de maatregelen die de overheid nam, waaronder de verhoging van sociale premies, aldus Tromp. Bosnan ta comparti, señor presidente, e minister ta comparti e opinion aki? Mi tin gana di sa ke ta comparti e opinion aki, señor presidente. Ta hopi importante. Pasobra awe, señor presidente, m'a tende ku masha kos kuenti ku si mester duna chèns, ekonomia, un hende ku ta bisa ekonomista ta, señor presidente, ekonomista ta. Tende ki ekonomista ta bisa, monopolio den haf ta stroba ekonomia drecha. Ta bèrdat e kos ei ta, señor presidente? Un pregunta, pasobra esaki ta di e partido ku ta bisa ku monopolio den haf ta stroba ekonomia. I ta falta di kurashi pa kita konseshon. Minister Pam, bo ta pensa ku e kos ei? Mi tin gana di puntra un pregunta awor aki. Ta pa falta di konseshon? Minister, no ta bezig negoshá monopolio awor aki ku konseshon di haf? Nos tin monopolio si òf no, señor presidente? Mi ke sa ku nos tine si òf no. Mi ke sa ku ta si, kon bin nos tine? Afirm'é, si ta no, dikon nos no tine? Pasobra ta esei ta papia aki. Señor Presidente, aki nan ta papia ku si kita monopolio kria e kondishonnan nesesario pa mas empresa realmente por partisipá i kompetí na un manera sano den nos haf. Alex Rosario, señor Presidente. Señor Minister ta comparti e opinion aki di e lider cu ta bisa ta economista e ta? Paso ami ke puntrele cu e ta corda anto esaki el a bis'e na aña shete di juni 2012. Si bo ke, señor Presidente, mi ta manda un copia pa e Minister si e kere to mi ta mand'e p'e pa e kere cu ta uit mijn duim mi ta zuig e cosnan aki. Señor Presidente. Anto, señor Presidente, e mesun hende ta bisa awoki pa nos economia bay dilanti, nos mester por haci poblacion mas grandi. Señor Presidente, Minister ta comparti opinion aki cu nos poblacion mester bira mas grandi pa nos economia bay dilanti? Señor Presidente, Señor Presidente, bo ta na altura cu awoki no werkloosheid, desempleo bo e hubentud a yega 40%, Señor Presidente. CBS a saca eseinan y nan ta teme pa e aña 2016 ta yega 50%. Señor Presidente, minister ta comparti e opinion ey cu werkloosheid ta subi te 40% y e ta bay yega 50% otro aña bou di hubentud, señor Presidente, y boy grandi e ta 15%. Con nos por drecha nos economia asina ey? Nos por drecha nos economia cu un desempleo asina grandi den nos pais, señor Presidente? Pregunta na minister via bo, señor Presidente. Bo ta kere nos por drecha nos economia cu un desempleo pa e hubentud asina alarmante? Señor Presidente. Mi ta hama riba e kos aki pasobra ta ekonomia no, señor presidente, ta ora drenta sèn fresku djafó, e sèn ta kuri riba e pais aki, anto ekonomia ta bai dilanti. No nos ku nos no, señor presidente. I ademas tambe ta bin aserka, señor presidente, manera mi ta bisa aki nan, señor presidente, riba nos pais awoki ta 63.000 persona tin ta traha. 63.000 ta trahando. Nan ta elaborá. Señor presidente, bo sa kuantu di e hendenan ta gana mínimo loon òf mas abou, señor presidente? Señor minister ta na tura ku 50%, 31.000 di e 63.000 hende ku ta traha awe na Kòrsou, señor presidente, ta bou di mínimo loon, ta gana mínimo loon. Anto ku tipo ku un senario asina, señor presidente, nos ke pa nos ekonomia krese? Kon? Kon, señor presidente? Pregunta, kon nos ekonomia por krese kaminda nos tin un senario ku mitar, 50%, di werkenden op Curaçao ta gana minimo loon òf mas abou, señor presidente? Anto esun sobrá ku ta gana despues dje 50% ta un 20% ta yega mas o ménos di 12.000 pa 30.000 florin pa aña, señor presidente. Anto sobrá ta gana plaka riba e lugar aki. Sobrá. Señor presidente, e kos aki ta tristu. E kos aki ta tristu, señor presidente. Pasobra awe nos ke pa tuma pa tene kompashon ku nos ekonomia. Señor presidente, tres aña pasá no un ta tin kompashon ku Gerrit Schotte tòg? Un ta tin kompashon pa MFK? Tur dia nos tin ku tene aki den wanbeleid, tur dia nos tin ku tene aki den sospechoso, tur dia nos tin ku tene aki den e kos ei. Un bisa e ora ei dikon nos a bai sera kabes pa wak e burakunan ta tin den e fondonan di SVB pa nos sera e burakunan ei pa nos por tin un miyon. Un mihó presupuesto. No! A kohe, a mustra dede, a bisa kon malu. Anto awe, tres aña, e gobièrnu ta tin, señor presidente. I despensá mi, señor minister, bo tambe t'ei, bo tambe ta tin tres aña pa bo krese ekonomia. Paso a bisa ta bin ku profeshonalnan ku título dilanti nan nòmber, meimei i patras di nan nòmber. Ta nan ta bin, ta hende sabí mester tin kinan, hende ku skol, señor presidente, mester goberná nos pais. Ta esei e lider di pais a bisa semper tòg. Ata awor nan ta sinta, ata ku pashènt a muri, ata awe nos ta bisa ban tene kompashon. Kompashon ku ken, señor presidente? Ku ekonomia? Ku mata nos ekonomia? Nos tin ku tene kompashon, señor presidente? No, ami no. Mi ta kòrda semper awor aki ta Schotte tòg? Un ta por falta di Schotte? Señor Presidente, ami por lubidá. Pasobra awe VBC, señor Presidente, ta bisa lo siguiente, Belasting incentives niet genoeg. Er zijn onder ondernemersonvriendelijke maatregelen ingevoerd, señor presidente. Ondernemersonvriendelijke maatregelen, esaki ta dat sinku di mei 2011. Ta bèrdat ta voer in ondernemersonvriendelijke maatregelen ku kosnan ta bai malu pa nos ekonomia? Ta bèrdat? Pasobra aki den VBC ta bisa, VBC spreekt van fiscale on on no, fiscale ondernemersonvriendelijke maatregelen die ingevoerd zijn zoals versobering van de investeringsaftrekregeling, renteaftrek van afschrijvingen duurzame activa, afschaffing van de regeling vervroegde afschrijving en tal van aftrekposten en de invoering van gebruikloonregeling. Esei nan ta buta ku e kos ta bai malu. Anto nan ta bisa kinan tambe, Een betrouwbare overheid vormt essentieel onderdeel van een aantrekkelijke investeringsklimaat, aldus de VBC. Ta bèrdat, ta betrouwbaar overheid? Awor ta ki overheid aki tantu en ta betrouwbaar pa VBC? Pregunta. Dat de private sector de kat uit de boom kijkt, is volgens de vereniging dus niet zo verwonderlijk. Het gevoerde overheidsbeleid is hier debet aan. Ta bèrdat pa e gevoerde overheidsbeleid e kos ta bai mal esniki? Den ekonomia? Er is sprake van weinig consistente aanpak en een eenduidige visie en commitment waardoor het vertrouwen uitblijft. Ta berdad pa weinig consistente aanpak en een eenduidige visie van commitment cu e vertrouwen ta keda leu? Señor Presidente, Señor Presidente, ami por lubida nunca ora nan a bisa semper den economia ta e e empresanan chikito wes e nomber di economia, berdad? Señor Presidente, ami por lubida. Ta Partido Pais tempo cu nan ta sinta como Minister, como staatssecretaris ta nan a cera Continental Mailing, Señor Presidente, ta nan a cera e Continental Mailing, Zeta di Oro, Margarina di Oro, Amstel Fabriek, DAE, Lodge Hulanda, Supermercadonan, San Pedro, noem maar op, hasta bakkerij, Majestic. Awor ki señor señor presidente ta bay cera un importante caminda ciudadanos dry cleaning, New York dry cleaning, 40 aña nan tin nan por mas, e gobierno ke caba cu nan, nan por mas a cera nan porta december, señor presidente. Anto nos ta papia ora cu di flexibilisering di arbeidsmarkt 80 binti, ki dia ta ta pas'e? Ta con cu gobierno a bisa pa yuda yu Corsou haña trabou? Yu Corsou no tur ta na cas, werkloosheid 40% bo di hubentud, nos tin un un 80 binti cu lo pas'e den parlamento aki te awe pasa. E worde publica, ki dia ta publica 80 binti manera priminti? Ki dia? No, señor presidente, e ta masha fácil pa nos benta falta riba cos. Ata awor, señor presidente, nos ta bay pakico economia bay patras? Señor presidente, tene aki, den agricultura y pesca y mina, 4% atras, min. Señor presidente, pregunta, den agricultura aki na Curaçao, nos no por planta ni un tomati? Nos por planta un siboyo, un promenton, ta ki falta nos anto? Ku ta den agrikultura bin bai men 20% por tras. Gobièrnu, men 3 punto, gobièrnu por baha su gastunan un por, kiko ta puta ku gobièrnu por baha su gastunan ku ekonomia bai men 3.6% atras. Komersio. Nan ta papia, ki dia nos a bisa nan, bo stan tambe, 3.2%. Construccion, nos ta papia construccion, hospital nobo, poco dia sali meneer Willem ta bisa, no tin, no tin trabou, hospital nobo sin trabou. Señor Presidente, 2.8%, e gobierno ki ta bisa tur dia tin yen. Trabou den pipeline, hotel, bou, 2.8% atras. Transporte y comunicacion, señor presidente, men 2.8 nos bo regula, nos bo dirigi un transporte, tampoco di ni arreglo di defunto nos no por regula na drechi, señor presidente. Utilidat, Kompania di utilidat, Aqualectra, Cost of doing business, masha karu, gasolina ba, tarifa di awa ku koriente keda mei altu. Ke tu bai, señor presidente? Komo ta kere nos por bai a konsegui? Servisio komersial, Finansas, 2.1%, Industria, 0.9%, Negoshonan partikular, 0.6%. Señor presidente, si den nos kas mes e tipo di kos aki ku nos mes por maneha y drecha, nos no por haci nada cu nan, con nos ta kere nos por drecha drecha economia? Anto mi pregunta, señor presidente, ki dia ta bin mas hende pa inverti den e lugar aki? Anto loke cu cu banco ta bisa, CBS, geen geld voor investeringen. De grootste belemmering voor investeringen door bedrijven is een gebrek aan financiële middelen. Maar ook het slechte marktverwachting en het overheidsbeleid worden genoemd door de ondervraagde bedrijven in de halfjaarlijkse conjunctuurenquête van het Centraal Bureau van Statistiek. Ik ook dat aki. Mal maneho, mal marktverwachte berdad. E kos aki, señor presidente, minister, kos di aña aki ku CBS a saka. Si, nos yega na tempu, na cosa, señor presidente. Masha danki. Mi ta wara kontesta. Masha danki.